Uummatip inaanut tikilluaritsi. Aallakaatitassiami uani sammissavarput kalaaleqaterput inuiaqatigiinni arlaatigut angusamigut sunniuteqaqataasarsimasoq. Sumulliuna nukissanik aallertartoq. Ullumikkut ilagisassarput Tupaarnaq Kreutzmann Kleistimik ateqarpoq. 1986-imi inunngornikuuvoq Sisimiuninngaanneerluni. Mikinerminiilli timersorneq aallutarisimavaa sisorartarnermigut. Kalaallit Nunaata avataani timersornermut angusaqarluartarsimavoq. Danmarkimi sportsmanagementimi professionsbachelorimik ilinniarsimasuuvoq. Ullumikkullu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianni elitesport konsulentitut atorfeqarluni. Sisusarnikuuvunga atsagasorujussuullunga. Ipumminnanga ila ingerlasarnikuugama. Oqara atortorujussuusarnikuuvunga. Nanuan. Nå, ja. Yes. Qanga sisorartalerpit? Sisorartalerpunga ataasiarfarlu. Ukiut ataasiarfarlu qaangiutereersoq inunngornerma kingorna. Marluliisussaallunga. Ja. Taava ila qaammatini qulingiluaannaqarlunga pisuttalernikuugama. Aneqarama malittorujussuugakku taanna. Taava sisorartoq immaqa takullugu uanga akulerutiinnarnikuullunga. Unammeqataaqqaarpunga qassinik ukioqarnerpunga kisianni eqqaamavara Tasiilami. Tasiilami GM-ertoqarmat tassani peqataavunga GM-imut nalaatsorlugu. Aniga unammigiartoq anaanaga ilaasoq uanga akuusunga. Mikis. 92-iusimassaaq. Taamani ilaavit ilaavit. Taamanikkut peqataaqqaarpunga. Nummer 3-nngorpunga taamanikkut. Ja. Taava, taamanikkut nummer 3-nngorama. Siullerpaarpaamik kingullerpaamillu nummer 3-vunga. Tassami kingorna tre suujunnaarpoq, aa. Immaqa angorusutara angulertoornikuugakku tassani takusoorlugu pikkorinnerusoqartoq tassa. Ja. Taava pikkunaagit artorlugu qamuuna. Uanni pikkorinnerusoqarpoq. Ila imaannikuugami, qatannguteqarpunga nukappiaraannarnik. Ja. Taava uanga nukappiaqqat unammilliinnaavillugu ingerlanikuugama. Taava ila niviarsiaqqat pikkorissusaat qaangerusullugu nukappiaqqat unammillerlugu unammisarnikuugama. Tassa taanna pikkorinnerma ilerisimassagamikku ila nukappiaqqat unammilliinnaavillugu ingerlasimanikuunera. Immaqami taamaammat taamanikkut artornarsimassaqaaq niviarsiaqqaninngaanniit angutillit. Naamik ima taamanikkut suli iluamik pulannginnama. Naa. Akuersaarnaannarpoq. Kisianni eqqaamavara taassuma kingorna ila soorlu aniga ingammik unammillertorujussuusarnikuuara. Taava aamma imatut inissinnikuuvorma ila aniga sisorarnermi angusalerakku tassa unippoq. Snowboardertalerlunilu. Tassa ila anersa naja pikkorinneruni sukkanerulluni. Aamma kisianni ila snowboarderneq taamanikkut timersuut nutaajugami. Ja. Taamaammat soqutiginarsimalluni assut anini. Taava angoqqippiuk? Snowboard. Naamik snowboardimi pikkorinnerujussuusiaannarnikuuvoq taanna. Aa. Taavalu soorunami snowboardertalerpunga akuusassallunga ilakka ila ilagalugu. Ukiorpassuit aamma sisoranngilanga snowboardiinnaavillunga ingerlataqarnikuullunga. Kisianni saniatigoortumik sisoralaaginnartarlunga. Kisianni snowboarderneq ukiorpassuit kisimi aallutarinikuuara akornanni. Taavami sisorarnermut uteqqissagutta. Sisorartaleravit landsholdiusarnikuuvutit. Qanga taava taanna anguiuk? Imatut inissisimaavoq, meeraallunga sisorartalerpunga. Taava meeraallunga suli landstræneriusoq attavigisarnikuuaanga. Ikiorusulluninnga. Immaqa soqutiginarsimagama inuusuttuararsuullungali. Una pikkoriffiginikuugakku uanga ersisuinneq. Ila sukkasoorujussuaq ujartuinnaavilluni sisusarama. Adrenalinerniaannaavillutit. Taava, taamanikkut, taanna assut nukittoqutigisorujussuunikuuvoq. Taava taamanikkut immaqa 11 ukioqarlunga. Landstræneriusup Danmarkiminngaanniit attavigisalerpaanga ikiorluninnga. DM-eriaraangatta, unammeqataagaangama tassani meeqqat unammigaluarlugit landsholdimi uanni ukioqqortunerusut sisoraqatigisarlugit. Nå, taava ila ima. Qasseqattaarujoq, ajattarujoq. Tassami immaqa siunnersorluninnga killeqalereermat Uanga sungiusaasukka nunatsinneersut tunniussinnaasaat. Aa, okay. Immaqa taava akulerulluni siusinnerusukkut. Nunanima aamma allanik ilaa najugaqallatsiarnikuuvutit? Najugaqarnikuuvunga nunani allani, soorlu Norgemi najugaqarnikuuvunga ukiut pingasut. Amerikami najugaqarnikuuvunga, Canadamiinnikuuvunga qaammaterpaaluit. Nunani allani soorlu Italiami, Frankrigimi, assigisaani qaammatikkaarlugit. Imaluunniit qaammatit arlariikkuutaarlugit sisorariartarnikuuvunga. Taava soorlu Norgemiikkavit, Norge? Norge, Sverigemiippunga aamma ukiup affaa. Ukiup affaa. Taakkunani aamma sisorartuaannaavippit? Ja, tassani nunatsinni aallarama siunertaralugu sisorarneq. Nuuppunga. Taava pikkorissinngaatsiarpit? Angusaqarluarpit? Angusaqarluarpunga taamanikkut aamma imatut inissikkami. Aamma meeqqat atuarfianni suli atuartuullunga. Saaffiginniffigitikkama Norgeminngaanniit. Atualerusunnginnersunga Norgemi. Suli meeqqat atuarfianni naammassinagu. Taava suli naammassinngikkaluarlugu Sverigimut nuuppunga. Sverigemi najugaqarpunga ukiup affaa. Taava nammineq ilinniartuullunga folkeskole meeqqat atuarfianinngaanniit. Taava taassuma kingorna scholarshipimik taaneqartartoq ila Amerikamit attavigitippunga taamatut ila stipendia. Akeqanngitsumik atuarsinnaallunga atuarfimmi, qaffasissumik ilinniartitsisinnaasunik atuarnerup iluani kisianni aamma sungiusaasinnaasup iluani, alpinimi. Taava tassaniippunga ukioq ataaseq. Taamanikkullu sisoraqatigisarlugit sisorallammassuut. Atuaqatigalugillu. Massakkut OL-imi ajugaasareersut assigisaani. Taava taassuma kingorna Sverigimut aamma uterpunga. Ukiut pingasut kiiorlunga. Ukiut sisamat kiiortussaagaluarlunga ukiut pingasut naammassivara. Una atuakatanni immaqa peqqutaalluni ila naammassipallaannarniarlunga pigama. Taava ukiut pingasut tassani kingorna naammasseriarama. Qanga naammassivit? Qanga naammassivunga? 18-inik ukioqarlunga, 19-inik, 18-inik. 2000. Tanga, tanga, tanga. 77-ikkunni. Qanga naammassivunga? 19-inik ukioqarlunga. 19-inik. Qanga simassava? 2005. 5. 5. 5, 5. 5 eller 4? 5. Ja. Ja. Assa angerlarsimaffiit nuanningaarami. Ja. Nuannareqaara aamma uanga. Kisianni suarsuppassuit sumi tamani ila suna tamaat oqaluttuassartagit. Ja. Nuanneqaaq. Kalaalerpaluttorpassuit. Uangattaaq iserama maluginiagara siulliit ilaat kalaalerpaluttoq. Aallaasiit. Ja, aallaasiit. Guitarit. Kameeqqat, suna tamaat. Ja. Nuanneq. Taavalu ilisivi snowboard. Ja. Tamakku alutornaqaat. Sulinngikkaangavit sulerisarpit? Tassa nuannarisorujussuuara assimiinneq. Kisianni angerlarsimagaangama soorlu suarsulererujoorneq. Mersorneq nuannarisarisarpara. Maani Nuummiinninni aallunnerpaanikuunngilara kisianni soorlu uiga ornikkaangakku savaateqarfimmi mersoruusaarsinnaasarpunga. Nuannarisarpara taanna aallutareerusaassallunga. Qanoq akulikitsigisumik savaateqarfimmukartarpit? Assigiinneq ajorpoq. Ukiumut immaqa sisamariarlunga. Kisianni soorlu marloriarlunga feriarnerup nalaani taava sulillunga immaqa aqqusaarnerma nalaani marloriarlunga ila taama. Qanoq ippa taamatut inuulluni? Ajunngilaq. Ajorisassaanngilaq. Imatut aamma inissisimagami soorunami. Aappariileratta nalunngilarput savaatiiusoq uanga maani Nuummiittoq. Taamaammat aallartikkattali aappariilerluta nalunnginnatsigu taamanna aappariissagutta. Ungasissumi aappariittariaqassalluta. Soorunami siunertaavoq ullut arlaanni arlarput immitsinnut ornittussaallugu. Kisianni massakkut imatut inissisimavoq uanga Nuummiittunga taanna savaateqarfimmi. Sooruna Nuummiittutit, sooruna Sisimiuniunngitsoq? Ja. Taamani ilinniartuugallarama siunertarinikuugaluarpara soorunami Sisimiunut utissallunga. Kisianni atorfik pilerigisimasara maani Nuummiikkami. Maani nunami. Maani nunami isanni Nuummi. Ja. Taamaammat Nuummukarnissara tassani Aalajangiunnikuuara. Taanna toqqammavigalugu. Taava taamatut timersornerup silarsuani, sisorarnerup silarsuani, suna pitsaanerpaaq anguniakkat angunikuuiuk? Immaqa una OL-imut anngunnera. OL-imut aallartussaallunga taamanikkut ajoraluartumik qiterineq pigakku. Taava OL-imut peqataanngitsoq. Kisianni annguppunga. Taavalu mini OL-imut inuusuttut unammersuarnerit tassani qaqillunga podiamut nummer 3-nngorlunga. Taava 3-nngoqqinnikuusimavutit. 3-nngoqqissimavutit. Aatsaat eqqarsaatigilerpara. Ja, kisianni unammersuarnerit nunatsinni eqqarsaatigissagaanni ila. Aap. 3-nngorneq taanna. Siullerpaamik, kingullerpaamillu pivoq. Tasiilamiillunga. Kisianni juuni OL-erlunga 3-nngorpunga. Aap. Kisianni unammisoqassiuvugut taamanikkut. 100-ungajaat. Aamma 80-ikkulluunniit eqqaaniippugut. Taavami suna ajornerpaamik misiginikuuiuk? Tassa taanna qiterineq pillugu. Suugami? Qiteramik tammikkama. Unammillunga. Sisuni kingulleq. Sisuffissarissuaq, sisuffissarissuaq. Seqineq qaammatigissaq eqqaamagaarakku. Taava eqqaamavara tassani. Silaannakkoorlunga. Taavalu eqqarsarlunga qaqugu tussaanga. Taavalu eqqaamasaqaqqinnanga taassuma. Taavalu ullut aatsaat pingasut qaangiummata eqqaamasaqaqqillunga. Sumi, qanoq, sumi? Ima Norgemiillunga. Aallartussaallunga immaqa aqaguani ingerlaqqittussaallunga OL aallarfissap tungaanut tassunga. Ja. Taava Norgemiiginnarpit? Norgemiippunga. Paasivaa tassani qiterineq napisimasoq, suliarinialerlugu aamma siffiaraq napisimasoq paasivaa. Teeqqoraq aamma napisimasoq. Taamatut ila nassaallattaaqattaalerami ajoqusernerup pigaanni ila suna tamaat. Taava Team Danmarki ataatungaaniikkama. Taavalu Team Danmarkip akisussaaffigalugu suliaritinnera pitsaanerpaaq anguneqassasoq. Taava Danmarkimut nassiussaavunga taamanikkut privathospitalini suliaritittartussaallunga. Taava ukioq ataaseq Danmarkimiittussaallunga oqarfigitippunga. Ukioq ataaseq taakaniinnera iluani ila suliariteqattaarpunga. Finanskrise takkuppoq. Finanskrise periarmat sungiusaasugut akilerneqartartut Team Danmarkiminngaanniit peerneqaramik. Soorlu taava ila aallarteqqissagut maaniingaasarpassuit. Ja. Nammineq tunniussarisussaallu. Periarfissaalluni taava nunani allat nersut sungiusaqatigisinnaallugu. Kisianni aningaasartuut annertoorujussuaq atugarisussaallugu. Uangalu tassani aperfeqarlunga imatut inissisimavoq. Nalunarluni qanoq seeqqoraq ajoqusertigisimanneranik. Siullermeertumik suliarigamikku, kukkusumik suliarisimagamikku. Taava taanna aamma unamminartorilerakku ila ajoqutigilerlugu. Massakkummi qanoq ippa? Tassami pullattuaannarpoq annernalaartarneq. Kisianni ila ulluinnarni nalinginnaasutut isigilernikuuara. Malugisarpara timera atunngikkaangakku. Sannginnerusarpoq, taava pullannerulertarluni. Taava ila timera sungiusaruusaaraangakku nukkissaruusaartarlugu. Taava bivirkningi ila. Sunniutai. Sunniutai annikinnerussuusarluni. Taamaammat timera atoruusaaginnaavittarpara ullumi. Taavami soorlu ukiorpassuit ila nunani allani najugaqartarputit. Angerlarsertanngilit? Soorunami angerlarsertarpoq. Kisianni imatut inissisimanikuunngilanga, qiasarlunga, angerlarusullunga. Nammineq inuttut toqqaraginnikuugakku, sisorarusuppunga, sisorarusuppunga una angorusullugu. Taamaammat nunani allaniittariaqarlunga. Taamaammat ila qiallunga, angerlarserlunga, ajorlunga pillunga pinikuunngilanga. Nammineq toqqarigakku. Taamaasiorusunngikkuma una sisorarnera aamma tunniutiinnartariaqassavara ila. Enten eller, taamaajusakkami. Mersunngikkuit, sunngikkuit susarpit? Allanik susarpit? Allanik susarpunga. Tassami. Sapakkerusarpit nuersaarujuk? Naa, nuersaapajattarpunga misilittarpara kisianni ila ima tålmodighedeqarnerpaannginnama. Aammalu immaqa adrenalinertut. Guitarerniapajattarpunga ilaannikkut aallartarpara ila. Aamma uiga nipilersortarami. Guitarerneq tassami pikkoriffiginngilara aatsaat aallartippunga iluamik. Guitareqartuaannaraluarlutit? Naa. Ukiut kingulliugunarpoq guitarisivunga. Kisianni soorlu ila erinarsoqattaarneq nuanneqasarpoq. Tassuuna aamma uigalup pigisarput marluulluta ila taanna nipilersorujoortaanna erinarsoqataalluta tassami. Marloorujoornerput nipilersorusaarluta. Ila. Qaqugummi imaattunngussavisi? Qanormaa taanna? The Sound of Music. Naa. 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 Imaluunniit. Soorlu aamma ila marloqatigiinnerput taanna nuannequtigigami aamma aallaamalaartuugami. Aa, ja. Taava snescootereqatigiissinnaaneq, pinialoqatigiissinnaaneq tassami taakku. Aamma takusarpara ilaanneeriarlusi Facebookimi ikkussisusi. Erinarsorsuartut nippaallugu nilliarsuartut. Ja. Ja. Qanoq imminut aliikkusersorpasissuartarpusi. Tassami susassaaleqinngisaannarpugut. Soorunami ilaatigeriartumik imaattoriasaarpoq sussaagut, sussaagut, sussaagut ilaasa. Kisianni susassaaleqineq ajorpugut. Soorlu savaateqarfimmiikkama kingullermik. Imatut periasaartarpugut soorlu firehjulerluta angalaarluta. Pinialulluta pisarluta. Ukalerniarluta, soorlu ukallit taakku ila putuurisaramik, ivikkat, soorlu savanut atugassatik ila, taamaammat ukallit taakku piniagassaagamik savaateqarfiup eqqaaniikkaangamik. Ajoqutaasutut aamma teriannissat. Taava pinialerusaartarpugut firehjulerluta. Nerisarpisigimmi? Ukallit. Taava teriannissat amiiginnarlugit. Teriannissat ila ima. Nappaatipalaat taanna. Aap. Perlerortoq. Pigisarisuugamikku. Soorunami neriniarpoq. Qanga kingullermik GM-eqataavit? GM-eqataavunga kingullermik, ukioq kingulleq. Snowboardertartoq ski cross. Kisianni immaqa alpinimik GM-eqataavunga kingullermik ukiut sisamat qaangiupput. Tassanilu ingerlalluarlunga ukiut sisamat tallimat qaangiupput. Ingerlalluarpunga tassani. Ukioq qassit unammeqataanikuunik? Arfineq-marluugunarpoq. Taavalu sisoqarnikuunanga ukiorparparpassuit. Ila oqarfigitinnikuugama, nakorsanninngaanniit ilimananngitsoq, pikkoriffiga tikeqqissinnaassasoq. Taava ila immaqa tunuarsimallunga paaserusunnagu qanoq. Aa. Qanoq kinguariaallissimatiginerlu. Ja, taava immaqa vandskærmi aallunnerulerlugu, assigiinngitsunik crossererneq, snescootererneq, ila taakku tamaasa aallunneruleqqallugit. Kisianni tassani GM-erama sisuni siulleq, ukiut arfineq-marlunut sisunikuunanga, sisuni siulleq sisugakku. Banerekordiugama, tassani første gennemløbimi. Taava imaasallunga. Wow, ila suli sapinngi. Sunaaffa suli pisinnaavunga. Suna, taava tassani ila imaattoqqillunga. Soqutiginnillunga soorunami pulaffigeqqikkusullugu. Kisianni unammisartutut pulaffigerusunnagu, kisianni uanga tunniusimallunga. Allatigoortumik sungiusaasoorusullunga ila. Nammineq kiamassutimik suliaqarneq sisoqarnerusoq timersornerup iluani annertoorujussuugami. Taava uanga maani tunniusserusullunga massakkut. Aamma misigalunga massakkut piffissaasoq. Aa. Nammineq kiamassutimik suliaqarnerup annertunerpaarpaaffia tunniussisinnaallunga. Meeraqarnangalu. Tassanilu aappaqarnanga pigama ila. Taavami siunissami sorleq suna anguniagassatut takorloorpiuk? Anguniagarivara soorunami, suliffiup tungaatigut eqqaassagaanni. Inuiaqatigiilluta peqqinnerulernissaq inuunissaq. Timersornerusinnaaneq. Aamma ila ajunngitsortarpassuit amerlasuut nalusaramikku. Soorlu immaqa meeraq atugartuujusoq. Timersornerup silarsuanut pigaangami aamma toqqammavinnittarnera taanna. Taavalu annanneqarsinnaasarluni. Taavalu nalunatigu meeraq inulluni kinaluunniit timersoraangami aamma qarasaaq silappaarinnerulertarpoq. Tamakkua ila. Kisianni nammineq inuttut uangaqqinnaat eqqaassagaanni. Immaqa maani Nuummiinninni amigaatigisarakku ila asimiissinnaaneruneq. Suliffeqarfissuunermik Nuuk. Taava soorlu amikkitsisooqattaartarneq asimik uanga misigisoortarpara. Taava taanna anguniagarivara asimiinnerusinnaanissara siunissaq. Soorunami ikiuerusuppunga. Aamma timersoqatigiit kattuffianni massakkut sulivunga Iliuussport Greenlandimilu. Maanilu ila imatut takorloornikuugakku, okay, sisorarsinnaanngikkuma, timersorsinnaanngikkuma, inuussutigisinnaanngikkukku, uanga timersornerup iluani siuarsaaqataarusuppunga. Taava taanna siunertaralugu ilinnialerpunga. Timersornerup silarsuaani ilissallunga. Tunuani ila unammisartuuna. Uungami killikkaanni aporfimmut aporneq sakkortungaarmat nakkarujussuarluni. Soorlulli ila suliaritipputit. Timersoqqissinnaanissat, sisoraqqissinnaanissat allaat apeqquserneqarluni. Qanoq isilluni sukkut qanorlu iliornikkut qaqisoqaqqissinnaava? Inuk kinaluunniit ullut arlaanni aporfimmut killittarpoq. Apeqquserneqartarpoq suna tamaat. Apeqquserneqartarpoq imatut ingerlaqqissaanga, qanoq isiussaanga, sooruna uanga, makku ila tamaasa apeqquserneqartarput. Kisianni inuk imminut qiviartariaqarpoq oqarlunilu, okay. Imatut pisoqarpoq. Pisoq akueriinnartariaqarpara. Issiasinnaavunga, issiavimmi qiaruusaarlunga imminut nalligalunga. Suna taava angussavara. Angusat suussappat tassani. Imaluunniit oqarsinnaavutit tassa pereerpoq taakkua allatut ajornaqaaq akueriinnartariaqarpakka. Ajunnginnerusumik ingerlassaguma. Suliarisariaqarpakka angorusutakkalu angullutik. Immaqalu soorlu illit liftimiikkatta oqaatigisat. Anguniagaq taannaaginnarluni aqqutaa allannguinnarluni. Ja. Suna aqqutaa allanngortuaannarpoq. Sunaluunniit. Aamma soorlu ila inuunerput allamut sanngusarpoq. Immaqa aapparisimasarpoq aappariunnaarlutigu allamut siunertaqalerluni allamik aappartaarluta. Tassami assigiinngitsorpassuusinnaapput peqqutit. Anguniakkat angorusussagukku aqqutaa allanngortuaannarnera taanna nalunngittariaqassaaq. Kisianni anguniagaq suli assigalugu. Ila. Inimut pulagami. Nunami ilerputit. Aqqusaarumakkatit. Ilinniarfigigitit. Qarsiarumaarpinga. Uumakissalaarpiga. Taasiarumaarpinga. Aqqutissiuullunga inuunerpinga. Erfigeqaara. Taisara. Eriagingaarlugu pulaarnera. Utissasugu. Naassanngitsumik. Silami inuttut avungalu. Sakimmerisataasasat. Isinni aannareerami. Manngilatit aasasat. Qamani najornatik qungujunni. Thank you.